Sa ngalan Jo? Dudjungan Falls. Dudjungan Falls. Wow. Si Inday ug si Gigi, si Bimbim. Si Inday ang nakapula, then si Gigi naka-black, Bimbim naka t-shirt. There we go. Dudjungan Falls. Praise God sa kusog. Woo, thank you Lord. Salamat Ginoo. Salamat sa among kuano kanang buotan nga kauban nga good heart. Oy, good heart itaon. Lima so uli. Kasabay ko no siya kinsa ta mga sama sa imo. Dili tagiya sa lubi. Saban mo pipoan ni. Saban mo na yung trabaho. Sa taga diha. Malayat niro dire. Malangoy mo nilang bato. Wow, kagwapo sa bato, so big. Sabi, uy. Tara, Lord. Lord. para dili makuha nimong tail. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Ala kanindot ay kanang kanindi kay. Ani. Oy! Ala kanindot ko ako. Ni kursan ni. Dali. Dali yun. Isa-isa. Dali kursan. Oh, mao ni. O daraw. Mao ni among kuan. Kining uy. Oh mga guys. Oh. Hapit na mi maabot guys, falls guys. Ani mao ni mga turista guys, ya among giubanan diri guys. Oh, dara. Abot na gid mi ron. Oh, dara guys, oh, dara mao ni among guys, mao ni among ma'am. Kani. Ngari guys sa Falls Bukid guys. Mao ni falls guys nga. Para guys. Nakita nyo kanina guys, oh mao ni. Balik ta guys ha. Balik ta nila. Okay. Dudjungan Falls. Wow, thank you Lord. Salamat Ginoo. Naabot ni mi guys, naabot.